Dagiti kang runa na damag ita a Biyernes. Sa saadan ti panawan kan lokasyon ni Bagyo nga Inday, amuan iti pag-asa. Impeachment dagiti nagbalin a pasama kang kangugnan nga argumento iti muna at talong aldaw ti impeachment trial kontra kini VP Sara Zimmerman Duterte. Amuan Intensity 5 akapigsa ti ganganad na pasaran iti Baguio City. Kinasagana dagiti pagadalan na subok. Kinaaliptak dagiti manursuro kan learner iti Hillside National High School iti Baguio City na matangan kagidna ti panagdayeg. Kaunaan na first aid station iti Baguio City na ilukat iti Burnham Park. Nagdodo mga dang para iti seguridad dagiti pagadalan iti Region 1 na ipinsa-pinsa. Feeding program ti gobyerno kadagiti pupil iti para publiko a pagadalan iti Tugigaraw City. Manarimaan, kabayatan na 35 a metal detectors. Naipaay kadagiti pagadalan para iti seguridad. Ken Eco-inspired comfort room, masarakan iti Camp John Hay, Baguio City. Naimbagamalam Cordillera ken Ilocanja. At ito'y nagdikang runaan kan nababara adamag itanga aldaw. Matutudo amalam kakailyan, mapaspasaran itati panagbayakabak ti tudo iti lokalidad, gapupay lang iti epekto ti Bagyo nga Inday, ket ti southwest monsoon. Iti datos ti pag-asa, itay alas 11 ti agsapa, ada ti 570 kilometers east of Itbayat, Batanes, ti sentro ti Bagyo. Itagundaway, intay amon ti lokasyon ni Bagyo nga Inday, ken ti manamnama nga epekto na iti pagilyan, kabayatan nga umad adayo. Baban kani PTV UC intern Christian kanina. Pagyamanan ala, magandang hapon. Patuloy pa ring binabantayan ng pag-asa ang Bagyong Inday na bahagyang humina habang papalapit sa kalupaan. Inaasahan namang lalabas ito bukas sa Philippine Area of Responsibility. Karagdagang update sa lagay ng panahon mula kay Weather Observer Kathleen Labango mula Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ng ulat panahon ngayong araw, July 10, 2026. Patuloy nga akong humihina itong Inday habang binabaybay ang Philippine Sea. So itong mamatan sa line 570 km east of Itbayat, Batanes. At may tagla ito ng lakas ng hangin malapit sa kanyang gitna, 140 km per hour at pagbusunong maabot sa 170 km per hour. Kinikilis ito ngayon pa northwestward na may bilis na 20 km per hour. At dahil nga po dito kay Bagyong Inday, nakataas pa rin po ang wind signal number 2 sa Batanes, eastern portion ng Gabuyan Island, northeastern portion ng mainland Cagayan. Magtaas din ang wind signal number 1 sa lalabing bahagi ng Babuyan Island, nalalabing bahagi ng mainland Cagayan, Isabela, Apayao, northern portion of Abra, Calinda, eastern portion of Mountain Province, eastern portion ng Ifugao at Ilocos Norte. Inaasahan nga po na patuloy ng hihina itong Inday habang papalapit sa kalupaan. Gayunpaman, mapapanatili pa rin ito yung typhoon category habang nasa loob pa ng Philippine Area of Responsibility. At inaasahan na bukas ng umaga o hapon o tanghali ay makakalabas na ng Philippine Area of Responsibility itong si Inday. Gayunpaman, hindi pa rin po natin tinatanggal yung kaakibat na epekto nitong southwest monsoon o hanging habagat dito sa northern Luzon. At para sa ating forecast weather condition ngayong araw sa Batanes, inaasahan ang stormy weather condition dulot ni Bagyong Inday. Para naman sa buong Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, Cagayan at Isabela, maulang araw, maulang panahon na may mga malalakas na paghangin naman ang naasahan ngayong araw dulot nitong si Inday at yung enhancement na po ng southwest monsoon natin. Para sa Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zambales, Bataan, Cavite at Batangas, rotational rains naman ang naasahan ngayong araw dulot ng southwest monsoon.
sa Bicol Region, nalalabing bahagi ng Ilocos Region, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, nalalabing bahagi ng Central Luzon at Quezon, maulap sa kalangitan na may mga scattered rains at thunderstorm ang inaasahan, dulot po nitong si Bagyong Inday. Para sa Metro Manila, Zamboanga Peninsula, BARNM, Tocsaden, nalalabing bahagi ng Luzon at nalalabing bahagi ng Visayas, maulap na kalangitan na may mga scattered rains at thunderstorm din ang inaasahan, dulot ng southwest monsoon. At sa nalalabing bahagi ng Mindanao, bahagyang maulap hanggang sumuulap na kalangitan na may mga isolated rain showers at thunderstorm ang inaasahan ngayong araw, dulot pa rin po ng hangin habagat. Para bukas, inaasahan maglalaro ang temperatura sa buong Northern Luzon mula 17 to 37 degrees Celsius. Lulubog ang haring araw ng 6:34 ng hapon at sisikat bukas ng 5:31 ng madaling araw. Ma'am, humina po ang bagyong si Inday. Bakit po siya humina, ma'am? Ano po ang mga naging dahilan? So palapit na po kasi siya sa mga kalupaan, no? Base po sa ating forecast track at ang kanyang intensity, patuloy na po siyang humihina at posible na maging severe tropical storm na lamang ito habang papalapit pa sa mainland China. Pag-alis po ng bagyo sa PAR, ano po ang inaasahang panahon sa Northern Luzon, ma'am? Although lalabas na po ng Philippine Area of Responsibility bukas ng umaga o tanghali itong si Bagyong Inday, inaasahan natin na may enhance pa rin ito yung southwest monsoon o hangin habagat. At base po sa ating latest update ng ating weather advisory, bukas, Sabado hanggang sa Lunes, inaasahan po natin ang mga significant rainfall dito sa Benguet Province. Kaya tasahan po ang mga malalakas na pagulan kasama ng mga malalakas na paghangin, dulot na po nitong enhanced southwest monsoon. Kaya kung maaari po, no, ay manatiling na lang muna sa kanilang tahanan o kaya ay huwag kalilimutan ng mga payong kung necessary man na lumabas ng. Mga ilang bagyo pa po ang inaasahang papasok sa PAR ngayong buwan? Ngayong buwan po ng Hulyo, inaasahan natin na 1 hanggang 3 bagyo pa po ang maaaring pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Ma'am, ano po ang usual na trajectory ng mga bagyo ngayong buwan at sa mga susunod na buwan, ma'am? Yes, so dalawa po yung nakikita natin usual po na trajectory ng mga bagyo. No? Una, non-landfalling, kagaya nga po nitong si Tropical Cyclone Inday, na hindi man po siya magla-landfall o mababa ang chance na nag-landfall ito, no, ay binabaybay niya yung Philippine Sea at usually papuntang Taiwan o papuntang Japan ang trajectory. Pangalawa, landfalling scenario naman po ang posible at maaaring dumaan siya sa Luzon, Eastern Visayas at papunta sa China or sa Vietnam. Karagdagang katanungan po, ma'am, anong buwan po kaya kadalasang mararanasan ang mga super typhoon sa Pilipinas, ma'am? Since nasa El Nino phase po tayo, no, malalakas po talaga yung mga inaasahan nating bagyo na papasok ng Philippine Area of Responsibility. Usually po, mga nasa typhoon o super typhoon category ito, since mas malayo yung mainit na dagat sa atin. Ibig sabihin po, mas malayo yung pwede niyang gugulin na lumakas bago pa makapasok ng Philippine Area of Responsibility. Panghuli po, ma'am, paalala po ninyo sa mga kababayan natin habang nararanasan ng pag-ulan dito sa lokalidad. Yes po, sa ating mga kababayan, no, asahan po natin na hanggang Tuesday, maulap po ang kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pagulan, kaya huwag pong kalilimutan magdala ng payong. At kung wala naman pong mga necessary na mga kailangan para lumabas ng bahay, manatili na naman po sa kanya-kanya mga bahay. At stay alert po tayo sa mga posibleng sakunang mangyari. Dito po si Kat Labangco, ang inyong kaantabay at tagapanayang usul sa ulat ng HON. Mula sa DWS Pag-asa Baguio, maraming salamat po. Maraming salamat, Weather Observer Kathleen Labangco ng Pag-asa Baguio Synoptic Station. At yan ang update natin sa lagay ng panahon ngayong araw at sa susunod pang mga araw. Laging updated sa lagay ng panahon at laging handa sa anumang emerhensya. Ligtas ang laging handa. Ako si Christian Kanina para sa Bayan. Kabayatan na kakailingan, umunapay lang alawas nagbalinan na bara ti panagrugiti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
umuna na iparang iti impeachment court ti Article 4 wenno ti maata pa grave threat ti presidente kontra kani Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. kani First Lady Liza Marcos ken ti Segundo House Speaker Martin Romualdez. Intay sublian dagiti pasamak iti umuna at talong aldaw ti impeachment trial manipod kani Bridget Marcasi pangusfian. Iti July 6, 2026, opisyal anang rugit impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Nadutukan ken nagserbi ni Senator Francis Escudero kas official presiding officer. Nangipaay ti prosecution ken defense panels iti opening statements, imbasa ti impeachment court ti kidaw apan nakabigbig kadagiti individual ang maiserbihan ti subpina. Impaay metla ang ti korte ti desisyon da seknan iti panagtalinaed a nakasil ken maisubli iti kustodiya ti Bureau of Internal Revenue ti mystery box sa naglaon iti bank statements ti Vice Presidente ken ti asawa na. Agingga adda ti formal a mosyon a maipila para iti panakaiparang daytoy iti korte. Nupay awan ti presensya ti Vice Presidente iti umunang aldaw ti impeachment trial. Na-establish nga umdas ti presensya dagiti councils na amang irepresentar ken kuana. Iti maikadwa nga aldaw, nagserbi kas kaunaan na prosecution witness ni NBI agent Janmar Caluling. Isuna tinadutukan nga agimbestigar ken mangbigbig iti authentication ti digital live stream ti controversial a press conference ni Vice President Duterte anang ibutaktakan nati pangta iti biag the President Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos ken Segundo House Speaker Martin Romualdez. Naipalubos amin na mosyon ti prosekusyon pakairamanan ti panakaaramat kas original a kopya dagiti photocopied nga electronic records no addaan iti authentication ken ti 2 minutos a pasitlaeng ti 2 oras nga conference video ti Vice Presidente, partikular ti paset ti panangpangtana nupay adu adaras ti objection ti defense. You kindly allow the counsel for the prosecution to speak. So the hearing will proceed, Your Honor, please. I will withdraw that motion. We will stand by the presentation, the photocopy allowed by the rules and identified by the witness who actually executed the affidavit. May proceed. Gapu iti dayta, nagbaligi ti prosecution anang iraman tinasaw a video clip iti record kas kang runaan nga ebidensya. May sa arason no apay a kumpiyansa ti panel of prosecutors iti kredibilidad ni Caluling. He was consistent in his statements, he was credible, and he was competent. Nupay nagparang ti Vice Presidente saan nasimmango iti korte. Impasigurado met ti Senado ang nakasagana amin nakasapulan para iti security arrangements iti kanito nga agatendar ti Vice Presidente. Basta prepare lang such that if any decision is made for the Vice President to come in, both parties will be ready. Iti maikatlo nga aldaw, nang ipatungpal ti defense panel ni Vice President Sara Duterte iti cross-examination ken ni NBI Caluling. Ngam iti naramid laang daytoy ket mangpabigbig kadagiti witness iti bukod na a dokumento kas kadagiti affidavit a pirmado ti testigo. Hindi po natibag o hindi nabutasan ang testimonya na inilatag o ibinigay ng ating witness. Your Honor, please. That document is not yet presented in courts as a documentary evidence, Your Honor, please. So highly improper for the defense to elicit that document through this witness precisely because this witness did not yet identify the affidavit of investigation. Nagkid daw ti House Prosecution Panel para iti sabpina kadagiti sumaruno at testigo. Inton July 13, manamnama ang maiparang ni NBI Regional Director Attorney Jeremy Lotok. Inton July 14, nimot OVP Chief of Staff Attorney Zulyeca Lopez. Ken inton July 15, maiparang ni sigud nga AFP Captain Belinda Bello. Saan pa'y akarama ni NBI Director Melvin Matibag kadagiti na ibaba a witness list para inton sumaruno alawas nga manamnama iti panakaipila ti manifestation para iti panagparang na inton Miyerkules. Iti talong aldaw a panagtulid ti impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, impeteng ti palasyo a napintas ti taray ti umuna at trial. Ang hiling naman po ng Pangulo sa lahat ng pagkakataon ay sundin ang batas at ang proseso. Sa nakikita po at nababasa rin po natin, na ipapakita naman na nagiging maayos po ang daloy ng
hearing sa Senado. Namingsan pa nga impeteng ti palasyo a hands-off ti ehekutibo iti impeachment trial, gapo iti separation of powers. Mangnamnamamet ti Malacañang nga aramidan dagiti senator judges ti mandato da iti pannakaipatungpal ti trial a maitunos iti paglintegan ken proseso, ken maaddaan iti desisyon a maibasar kadagiti ebidensya. Bridget Marcasi Pangosfian, para iti Pagilian. May nagitiday kakakailian, padaanan ken tutukan inton sumaruno alawas ti special coverage ti People's Television Network iti agtultuloy nga impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Tunggal alas 2 iti malem manipod Lunes aginggat Miyerkules, mabuya iti PTV analog ken digital channels ken iti official social media pages ti PTV. Nakariti kinasagana ken kinaammo dagiti pagadanan iti panagrespondi ken aksyon iti gengened iti kelaat ang nagdayeg ti daga iti kalman. Dagos an activate dagiti school DRRM Council ngem addalata dagiti estudyante an natalimudaw gapu iti butengda. Detalye ti report ni Jezreel Kate Lapisar. Naklaat ken nagkintayag tirik na dagiti residente ti syudad ti Baguio kalpasan ti kilaat a panaggengened ti daga pasado alas 2 ti malem idi kalman. Dagos arimuar dagiti estudyante kadagiti pagadalan iti syudad ken nagturong kadagiti naituding nga evacuation site. Iti Rizal National High School sumagmamano kadagiti estudyante ti nagnerbyos gapo iti panaggened ngem kinunada an nakatulong dagiti naangay nga earthquake drills iti panaggunay da. Nung first po ma'am, lumilindol pa po kabado pa po kami. Tapos yun ma'am, nagsitakbuhan na po kami dito sa evacuation center namin. Napartak ti aksyon dagiti mannursuro iti panangigiya iti panagbakwit dagiti agad-adal. Naipaayan met adagos iti helmet ti daduma a learner para iti protection da. Nag-ano kami ng bell tapos halos lahat nag-lock cover and hold. And then nung paglabas ko, nagbigay ako ng signal na palabasin na yung bata kasi medyo huminto na yung pagyanig. Kaya pinalabas namin sila, mabilisan po yung paglabas ng mga bata. Kabayatan na saan a bumaba iti 6 nga estudyante ti rinesponde ang dagiti rescue team iti Baguio City High School. Upat kadagitoy iti naitaray iti pagagasan. Sigun iti School Disaster Risk Reduction and Management Coordinator, nagbalin anayas ti pannakabakwit kadagiti estudyante, ngem adalata dagiti nag-hyperventilate ken naawanan puot gapo iti butengda. After this one, magkakaroon rin tayo ng evaluation. Titignan natin yung mga bagay na kailangan pa nating i-improve. So every now and then, we have to sit down together and see what needs to be improved. And then ang nakita ko kanina, kailangan natin is to give more trainings kasi nakakatulong pala yun. Dinayaw ti Baguio City Emergency Medical Services dagiti nasarakan da nga estudyante ang nangaramat ti nasursuruan da a basic first aid ken basic life support tapno tulungan dagiti padada nga estudyante. Maganda yung practice ng City High kung paano nila minanage yung mga estudyante. Yung hindi ninervyos yung mga magmamanage sa kanila. Tapos siguro nakasama doon sa DRM planning nila, school DRM natin, na at least na i-apply nila yung mga training na kinakandak nila. I-apply lang nila yung mga trainings na natutunan nila, at least regular, tapos more trainings pa sana para mas maging maganda na naman yung next. Sana wala nang next. Ijay Benguet, dagos ang nagresponde ti Benguet 2nd PMFC iti Benguet Sports Complex Oval ken nangipaayda iti emergency assistance kadagiti nagbakwit nga estudyante ken faculty. Naimuntar met ti triage area ken makeshift tents para iti first aid kadagiti na distress ken nadangran nga estudyante. Daytamat ti footage manipod iti CCTV iti may sa apasdak iti paset ti Baguio City kagiddan ti kalaat a panagdayeg. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. May naigi napasamak a 4.5 magnitude agin gined iti lokalidad impakita dagiti mannursuro ken learner iti Hillside National High School ti kinalibtak da kabayatan ti panagdayeg. Iti daytoy a video makita no kasano nag-react dagiti estudyante ken mannursuro iti epekto ti gingined. Insayang kadda ti dock cover and hold sakbay a rimwarda iti pasdek.
Kaadwan kadagiti learner ti adaan iti helmet. Naisayang katmet ti playground or iti playground ti pagadalan ti assessment ken accounting kadagiti learner. Naipanakkel ti importansya ti School Disaster Risk Reduction and Management Team iti tunggal pagadalan a mangimanihar iti sitwasyon tunggal ad kalamidad. Iti sabali adamag sumagmamano nga irrigation projects ti manamnama ang may pasdet iti probinsya ti Ifugao ken Mountain Province. Baban iti National Irrigation Administration Cordillera. Ada detalye ni Angel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, 43 nga irrigation projects ti manamnama a maipasdek. Adan dayto iti budget a 140 million pesos. Dagitoy a proyekto iti 10 a munisipalidad ket panggepda ti agserbi iti dagop a kalawa a 483 nga hektarya. Agdagop iti 1,927 a mannalon ken dagiti pamilyada ti mapatapatta nga agnumar kadagitoy nga irrigation project. 10 dito'y kat new small irrigation projects, 5 kat solar-powered pump irrigation projects, 9 a proyekto kat nairanta para iti panakaisubli kadagiti nabaybayan, wano saan operational a communal irrigation systems. Bayt ati 10 a proyekto kat para iti panakatarimaan ti agdama a communal irrigation systems. Kabayatan ti aktibidad, nasurok 280,000 pesos operation and maintenance subsidies, tinay presentar para iti panakaiwaras kadagiti nagduduma nga Irrigators Association iti probinsya. Kabayatan na, 35 nga irrigation project met ti manamnama a may pasdek iti probinsya ti Ifugao. Napondoan met daytoy iti nasurok 150,000 pesos. Pakairamanan ti 16 a repair and restoration projects para kadagiti agdama a communal irrigation systems. Ken 17 a new small irrigation projects. Duamat laeng a proyekto ti maimplementar babaen ti Rapid Irrigation System. Ti kakaisuna ang National Irrigation System iti probinsya, apag numaran ti nasurok 1,000 upatagasot ang mannalon. Para iti calendar year 2026, maiwaras dagiti proyekto iti intero a probinsya. 3 iti Aguinaldo, Hingyon, Mayoyaw, ken Tinok. 8 iti Asipulo, 4 iti Banawe, 6 iti Kiangan, 2 iti Humduan ken Lamot, ken maysa iti Lagawe. Panggap ti panakaipatungpal dagitoy a proyekto ti irigasyon ket mangipaganetget iti agtultuloy a panagregget ti NIA amang pasayaat iti serbisyo ti irigasyon, mangpasayaat iti produktibidad ti agrikultura ken mangitandudo iti panagbiag dagiti mannalon iti intero a probinsya. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Naobserbaran ti panagado ti kaso ti COVID-19 iti Baguio City. Ngem sigon iti City Health Services Office, awan tinas nga pagdanagan ti publiko gaputa kontrolado da ti sitwasyon. Manipo January 1 aging January 9, 2026, nailista ti 41 a kumpirmado a kaso ti COVID-19 iti syudad. Iti kapada a panawen nailista metlaang ti 1,480 nga influenza-like illnesses. Sigun iti CHSO, kontrolado da daytoy babaen iti panangipatungpalda iti surveillance, treatment ken infection prevention measures. Maibalbalakad iti maibalbalakad ti panagridam, panagobserba iti good hand hygiene ken panang patalinaed iti well-ventilated nga indoor spaces ken dagos nga agpakonsulta no makarik na kadagiti sintomas. Saan maiman mandato nga maguyguyogoy ti publiko nga agaramat iti face mask kadagiti natatawa lugar. Nangruna no adda kadwada natataengan nga ken agdadagsen pakairamanan dagiti adan iti sakit. Idilaang July 8 na ibilin ti panagaramat iti face mask iti Justice Hall ti syudad kalpasan a maysa nga empleyado ti nagpositibo iti COVID-19. Nabayagan na parikot agiti motorista iti Baguio City iti nangatngato a presyo ti lana iti syudad no idili kadagiti sambali a lugar iti Pagilian. Rason mo apay nga kitkid daw iti suporta ni Congressman Mauricio Dumogan kadagiti masaknan nga hensya tapno masolbar daytoy. Sigun ken kuana sumagmamano a panagtataripnong ti insyang katdan kadwa ti Department of Trade and Industry ken Department of Energy tapno maimbestigaran daytoy ngem daksang gasat nga awan ti mapaspasama.
Kinunana, asan na yung kalintugan ti dakkel agap ti presyo ti krudo kan gasolina iti Baguio City no may dilig iti kabangigwang probinsya. Kas iti La Union, gaputasan met a dakkel ti may nayon na gastos iti transportasyon ti produkto at petrolyo paturong iti syudad. Inay na pa'y akanayunan na parikot kadagiti motorista, commuter, negosyo kadagiti presyo ti nagduduma gagatangan ti nangato a presyo ti lana. Nangisingasing ba't dito iti gakat tapno mamyandaran ti price control law tapno mairaman ti presyo ti lana mamonitor ken makontrol. Oil is not within the price control law. Sana it will be approved, amending the price control law to include the prices of oil. Yung deregulation, another issue yan. Kasi yung sinasabi natin, yung imposition of unreasonable or exorbitant profit. Impaima ti Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority wenno TIAZA ti may sa manipod iti talo nga automated tourism first aid stations ana ipatakder iti Baguio City. Ti Baguio City ti kaunaan nga LGU ang nakaawat iti pasilidad na ipatakder ti kaunaan a first aid station iti Burnham Park bayat ang maipatakder ti Duapay iti Bayan Park ken iti Botanical Garden nga agatad iti 4.7 million pesos. May sa daytoy a solar-powered emergency response facility nga daan iti first aid supplies, pull-out stretcher, automated external defibrillator or defibrillator ken CCTV camera. Adapay iti two-way communication system ana ikonektar iti Baguio Smart City Command Center. Baban iti pasilidad mapapartak ti panagresponde da kadagiti agkasapulan ti proyekto ket inisyatibo ti Department of Tourism kadwa ti TIAZA ken ti Department of Health. Padaanan! Feeding program ti gobyerno kadagiti pupil iti para publiko a pagadalan iti Tuguegarao City. Manarimaan, kabayatan na 35 a metal detectors na ipaay kadagiti pagadalan para iti seguridad. Ken eco-inspired comfort room, masarakan iti Camp John Hay, Baguio City. Dagita kandad dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Ngayong Biyernes, makabagong inobasyon at teknolohiya. Paano nga ba ginagamit sa pagpapalago ng mga negosyo sa Cordillera? Bukod pa riyan, tutukan kung paano ipinakikilala ng pamahalaan at local MSMEs ang mga lokal na produkto sa mas malawak na merkado ng bansa. Tunghayan din ang mga programang nagpapaunlad ng kalakalan sa rehiyon tulad ng Potop Hubs, Kapatid Mentor Me, Shared Service Facilities at marami pang iba. Department of Trade and Industry Cordillera sa issue at serbisyo. Iti Region Cordillera City Disaster Risk Reduction and Management Office nangisayangkat iti inspection kadagiti public facilities kalpasan ti napasaran agin iti Baguio City ken lawa at binhi project ti DSWD na ipaima iti Samana Bakari Farmers Association ijay Paraceles. Daduma payadamag iti report ni Angel Kim Pengosro. Kalpasan tinapasaran agin giner iti Baguio City, dagos anang isayangkat ti City Disaster Risk Reduction and Management Office iti inspection, iti city government buildings, district hospitals, ken public schools. Awan met tinadangran iti insidente. Ita nga aldaw, ipatpatungpal dagiti pagadalan ti hayo protocol, bayat ti panakaisubli ti face-to-face classes. Mangipatpatungpalpay ti DepEd Engineering Team iti site inspections, kadagiti pagadalan kalpasan ang nagkiddaw iti structural and safety inspections kadagiti pasilidad da.
Inwaras ti Public Order and Safety Division ti Rinibo Aquilo ang nakumpiskarda at tagilako dagiti illegal peddlers kastulong da iti komunidad. Nasurok 9,000 akilo tinaduma-duma a prutas, nateng kanda dumapay ataraon tinaipaay kadagiti charitable institutions, manipod Enero aging iti Hunyo ita atawan. Iti ordinansa ti syudad, makumpiskar ti lako dagiti vendors nga aglaklako iti ruwar ti merkado, ali, pasidsyuy, kanda dumapay. Papapigsaan ti provincial a gobyerno ti Kalinga ti Tourism Safety and Security da, babaan ti Provincial Ordinance No. 2026-024, wano ti panakaipasdek ti Provincial Tourist Police Unit. May deploy ti Provincial Tourist Police Unit kadagiti kang runaan a destinasyon ti turismo, cultural heritage sites, ecotourism areas, transport terminals, kanda dakkel nga event ti turismo tapno maipaay ti seguridad, tulong kadagiti turista, emergency response kan crowd management services. Ti inisyatiba ket mangipakpakita iti panagkumit ti gobernador para iti nataltalged ken nataltal na a destinasyon dagiti turista. Iti Mountain Province, naipaiman ti Lawa at Binhi Project ti Department of Social Welfare and Development, iti Samana Bakari Farmers Association iti Bakari Paracelis. Ti Lawa at Binhi Project ket direkta a pagnumaran ti 50 akamang ti asosasyon ang nagtrabaho ken nagsana iti 20 aldaw asinweldoan ti DSWD. Panggap ti proyekto a papigsaan ti community-based food production ken mangipaay iti sustainable livelihood opportunities kadagiti benepisyaryo. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Papapartakan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ti panakailapas ti konstruksyon ti Aliw Bridge ijay Tabuk City tapno may panamnama ti seguridad dagiti motoristaken mapapartak ti panakaibiyahe dagiti produkto iti sabali a lugar. Idilang na palabas sa lawas in inspeksyon ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ti rangtay. Kapayatan ti inspeksyon, binili na dagiti kontraktor kan engineers ti distrito apapartaken da ti rehabilitasyon ti baro arangtay amang sukat iti Aliw Bridge nga agtawenan iti 50 ket 8 ken saanen gaputa saanan a kabailan nga tenglen dagiti nadadagsen alugan. Itaalawas na ilukat ti rangtay iti two-way traffic may sabulan kalpasan ti naysayangkat nga inspeksyon. Nang nayon mutlaang ti DPWH personnel ken equipment tapno mapapartak ti konstruksyon ti kasukat ti rangtay a manamnama a mailepas inton Oktubre. Naingaton iti blue alert status ti Region 1 kapo iti bagyo nga Inday. Adumatan nga LGUs iti nangideklara iti suspension iti klase. Detalye ti report ipaay ni PTV ISU intern James Dane Kunanan. Nangisagana ti provincial government ti Ilocos Sur iti 1,500 a family food packs kas panagsagana iti posible nga epekto ti Super Typhoon Inday. Pasat daytoy ti addangda iti panakapapigsa ti kinasagana da nga agresponde ti kalamidad tapno masalakniban ti biyag ken pagsayaatan dagiti umili iti probinsya. Naingato iti blue alert status iti Region 1 gapu iti posible nga epekto ti bagyo nga Inday nang rugi di kalman. Iti blue alert status naiingat ti monitoring ken koordinasyon dagiti ahensya ken tutukan da iti kasasaad ti panawen iti rehiyon. Naisagana mitlaingen ti assets ti Emergency Operations Center iti tunggal miyembro ti Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 1 para iti posible nga augmentation ken napartak ang mobilisasyon iti kanito akumaro iti sitwasyon. Gapupay laeng ti bagyo, nasuspender ti klase kadagiti sugmamano a lugar iti Rehiyon 1. Maipasigurado ti kinatalged ti tunggal estudyante ken manursuro. Idjay Pangasinan, nasuspender ti klase iti 23 a munisipyo. Iti La Union, nasuspender met 10 ti klase ijay Caba, Tubao, ken Santo Tomas. James Dane Kunanan para iti Pagilian. Imbinsa-binsa ti Department of Education dagiti addangda katinulong dagiti nagduduma a sektor ken ahensya tapno maipasigurado ti seguridad ken kinatalged dagiti estudyante ken manursuro iti uneg ken ruar ti pagadalan iti Region 1. Detalye iti report ni Bridget Marcasi Pangusfian. Metal detectors,
Localized controls kas iti stricto apan nakatingiting kadagiti vehicle passes, kapkap, ken police visibility. So magmamanula ang data kadagiti addang dagiti pagadalan iti Region 1 para iti panakay pasigurado ti seguridad iti uneg ken aglawlaw dagiti pagadalan. Kagidan iti panagyaman ti DepEd Region 1 iti koordinasyon ti tunggal maysa para iti seguridad dagiti learners nakiddaw ti kooperasyon para iti panagtungpal kadagiti pulisiya a maipatpatungpal para iti daytoy. Dahil kulang yung metal detector, yung ibang LGU sa atin ay nagbigay ng pambili or nag-provide sila ng metal detector. Nakita ko rin sa mga nabisita kong school, yung nagbigay din ang LGU at saka yung presence ng barangay officials at PTA, sila na po yung nag-act na to assist the security guard. No? Dahil wala naman tayong security guard. Manamnamamot ang maipatungpal ita nga aldaw ti roll out ti active shooting drill ngem iti San Carlos City SDO nang ipatungpal dan iti bukod da simulation exercises iti active shooting response. Iti matlawag SDO nakaplano ti panakaipatungpal ti bombing incident ken bomb threat drill, active shooter incident drill ken stabbing incident drill iti sumagmamano a pagadalan ijay lawag. Kagidan iti dayta naibalakad iti masapol anaannada panangipatungpal kadagiti nasaw a drill tapno saan ang mangitunda iti trauma ng runa kadagiti ubing. I think the active shooters drill should also be studied carefully. Because even if this is a drill, particularly if it involves younger children, the drill can also be traumatic. Because these are very technical, it's not easy. It's not just like the earthquake drill, which is applicable to all situations. So we really have to be careful. Bridget Marcasi Pangosfian para IT Pagilian. Iti Cagayan Valley na ingat abambantayan ti MGB Region 2 dagiti landslide kan flood-prone areas gapo iti bagyong Inday. Kan 65 a Farm to Market Road project may patakder ijay Isabela. Dayta kanda dumapay adamag iti Rion 2 isang bay ni PTV ISU intern Elaine Mamwad. Iti Region 2, 75 a barangay tinaingat abang bantayan ti Mines and Geosciences Bureau gapoy ti posible a panaglayos kin panagregkaay ti dagagapo iti bagyo nga Inday. Pakairamanan daytoy ti 26 a barangay ti Batanes, 12 iti Cagayan kin 34 iti Nueva Vizcaya. Nabala agad dagiti umiling nga agtalanaed a naridam ken ti dagos a panang report no at dati senyales ti soil movement ken dagos a panang isayangkat iti preemptive evacuation. Iti Batanes, sinuspindi ti Philippine Airlines si nakaschedule a biyahe ti Basco itanga aldaw kininton bigat kalpasan anay pasidong ti probinsya iti signal number 2. Agtultuloy metabantayan ti ahensya ti kasasaad ti Panawan tapno dago sa makipaayda iti pakdaar kadagiti apektado a pasahero. Kabayatan na 15,000 a kilo a binii iti bawang kinsya magasot ti organic fertilizer ti impaay ti Department of Agriculture Batanes Experiment Station iti talo a farmer organization. Karaman anay paayan iti Isamurong Farmers Association iti Uyugan, Federation of Ibana Integrated Farmers Association, ken Kai Huvukan Farmers Association iti Basco a paset ti Garlic Expansion Program iti provincial a gobyerno. Babaen ti aktibidad, mapalawa ti plantasyon ti bawang iti Batanes, ken matulungan dagiti mannalon iti produksyon da babaen iti panagarama ti organic fertilizer. Nangilatang ti ahensya iti 1.19 billion pesos a pondo para kadagiti proyekto. Bayat ngay proseso ti probinsyal na gobyerno dagiti permit, clearance, right of way, ken program of works iti proyekto. Elaine Mamwad para iti Pagilian. Iti payla ang Region 2 feeding program ti gobyerno kadagiti learner iti para publiko a pagadalan iti Tuguegarao City manarimaan ken 35 a metal detectors na ipaay kadagiti pagadalan para iti seguridad. Ada detalye ni Dayan Monica Tukay.
Paspasad ti panakarambak ti nationwide school-based feeding program ti Department of Education, may tuloy iti Tuguegarao West Central School, agar 5,000 learners ti nagnumar iti 200-day feeding program iti napalabas a school year, kadagiti kindergarten ken elementary pupil iti syudad, anay bilang ka severely wasted, ti agtultuloy may papan iti feeding assistance. Tuguegarao is very lucky to be one of the luckiest divisions who have been chosen by the President to be the host for the kick-off of the National School-Based Feeding Program. And not only that, the Tuguegarao City local government embraced and signed the Memorandum of Agreement for our school children because the school-based feeding program is essential in the development of the children. Kabayatan ti aktibidad, impaay ti Tuguegarao City ti 50 a handheld metal detectors iti 35 a pagadalan, tapno mapatibkar ti campus security ken ti kinatalgad dagiti estudyante ken manurusuro. Nagpinirma pa iti katulagan ti mayor ti syudad ken ti DepEd may naig iti 36.1 million pesos agatad, anay transfer iti city government para iti panang patibkar iti baro a silid pagadalan, tapno lalo ang mapapintas ti learning environment dagiti estudyante. Impanamnama mat ti mayor ti syudad di panagyaman na iti naipaay kadakwada. Signed the Memorandum of Agreement that 36.1 million pesos is going to now be downloaded to Tuguegarao City for us to put up more classrooms. Aside from those that the NSD will now be putting up in each district of Tuguegarao, no? So, asahan niyo po na tuloy-tuloy lang ang suporta namin because we know the value of a good education. Itay laang nabiit, na isayang kat ti groundbreaking ceremony iti silid pagadalan iti 2 pagadalan iti nasa umot laang a syudad. Sag 2 classroom ti may paay para iti Kapatan Integrated School, maadaan iti pondo at 3.5 million pesos. Ken Palwa Integrated School, nga gatadmad iti nasurok 3.8 million pesos. Napunduan dagiti classrooms babaan ti Special Education Fund, ti local school board apaset ti No Schools Left Behind program, kin manamnama amalpas ti panangipasdak, iti unag ti sangagasot ket 8 nga aldaw. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian. Tampok iti selebrasyon ti Mekawalo a Highland Vegetable Industry Week dagiti nadumaduma anateng iti munisipyo ti La Trinidad. Dumapay nga aktibidad iti selebrasyon amon iti report ni Jezreel K. Lapisar. Naingat ti panagsagan ng ipatpatungpal ti lokal a gobyerno ti La Trinidad para iti mapadpadaanan ang maikawalo a Highland Vegetable Industry Week celebration ang may sayangkat inton July 13 agingga 17. Iti tema nga educating consumer, promoting Highland vegetables, empowering agripreneur, panggap ti selebrasyon ang mabigbig ti kinapatag ti akam ken kontribusyon dagiti mannalon, traders, porters, packers, truckers ken dumapay apaset ti industriya nga agsupsupply ti Highland vegetables iti nagduduma apaset ti Pagilian. Agyamyaman met ni Manang Nora a presidente ti League of Associations of La Trinidad Vegetable Trading Area kadagiti agtultuloy a tulong ti munisipyo kadakwada nang runa ita nga agrek-recover dapay laeng kalpasan iti krisis ti petrolyo. Nagpapasalamat kami sa kanila at tinutunan naman nila ng pansin yung mga hinaing ng mga farmers. Iti selebrasyon, maangay dagiti nagduduma nga aktibidad ang mangitampok iti dekalidad a Highland vegetable ti La Trinidad ken iti daduma apaset ti Benguet. Trade exhibits, nagduduma apasalip ang mangipakita ti talento dagiti mannalon ken daduma pay. Meron silang market matching sa ating mga sister municipalities in the lowland for possible marketing tie-ups. So, encourage namin na all barangays to participate, especially our farmers. And this will be led by punong barangays. Inyunay-unay daan na patag ti selebrasyon saan laeng atapno mabigbig ti kinagaget kan dedikasyon dagiti mannalon. Gundaway matlaeng daytoy kadagiti mannalon a mapalawa ti kinaamuda iti moderno a wagas ti produksyon. Mapalawa ti merkado para kadagiti lokal a produkto kan mapapigsa ti panagkaykay sa ti LGU kan dagiti pribado a sektor tapno agtultuloy ti panagdura the vegetable industry. We honor our farmers. Without the farmers,
wala po tayong mga vegetables, no, as part of our sustainable foods na kailangan po natin. And also we need to enhancing the productivity and also this sustaining the production ng ating mga vegetable. Mamati ti lokal a gobyerno ang babaan iti daytoy a selebrasyon, mapapigsapay ti panangipateg ti publiko iti dakkel nga akam ti La Trinidad ken Benguet akang runaan a pagtataudan ti Highland vegetables iti Pagilian. Bayat a may papaayan ti suporta ti pagbiyagan ti rinibribo a pamilya nga adda iti sektor ti agrikultura. Come and celebrate with us with the 8th Highland Vegetable Industry Week para pag uwi ninyo sa mga bahay-bahay ninyo, masasabi nyo na the best talaga ang Benguet vegetables. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. May isa ti kinadalos ti comfort room asap sa pulen dagiti turista or dagiti turista iti panagpasyarda kadagiti nagduduma a lugar. Iti Baguio City adda ti libre ken naidumduma a comfort room a masarakan iti Camp John Hay. Anya nga tilanga daytoy a pasilidad. Adda report ni PTV TAU intern Cindy Briones. Good news kadagiti umili ken bisita, eco-inspired comfort rooms iti Camp John Hay Baguio City in lukat ti John Hay Management Corporation. Tinasao a pasilidad ket addaan iti nalawa at tawa para iti nasaya at alighting ken ventilation. Panggep ti John Hay Management a maipayan iti naidumduma a kapadasan ti publiko iti panagturong da iti Camp John Hay. Babaan iti dekalidad a pasilidad saan laeng nga iti uneg dagiti pasdek ngem ket di karaman iti ruwar. Dahil isa po sa priority namin sa John Hay Management Corporation, yung comfort po at pag-improve ng visitor experience sa lahat po ng ating bisita at mga residente na pumupunta dito sa John Hay. Dahil may kakulangan po tayo ng comfort room sa loob ng kampo, gusto po ng John Hay sana na magkaroon po tayo ng isang maganda at presentable pong comfort room para sa lahat ng bisita at residente po ng Baguio na namamasyal po dito sa John Hay. Naipasigurado ang maipanagal ti pasilidad kaputa at dati naka-assign amang minitinir iti kinadalos daytoy. Sigun iti public area attendant ani Ray Madulay ada rutinda tunggal aldaw iti panagdalus. Ito po yung ginagawa namin araw-araw dito sa comfort room natin na bago. Yung paglilinis natin, usual po ang ginagawa namin sa umaga is yung sinasabing wash out, general cleaning ng buong area po ng comfort room, ma'am sir. Tapos yung pagpapanitili namin na malinis ito ng whole day para sa magandang tingin ng mga bisita natin sa John Hay. Dinayaw met daytoy dagiti nakapadas ang nakausar iti public comfort room gaputa na dalus ken masaya at iti uneg. Sigun kin ni Trisha sanda nakasapulan nga agbayad iti panagusarda iti CR. Ay, siyempre po sa mga ibang pasyalan po kasi may mga bayad po. Pero dito po kasi libre nga. So, advantage na rin po sa mga turista natin na hindi na po kailangan magbayad. Tas para gitna na rin po siya po ng sinabi ko. Sa ngayon po ay libre na may enjoy po natin itong CR hanggang sa dulo po ng taon. Although inaaral pa rin po ng ating management kung paano po kami pag magkakaroon po ito ng fees in the future para po sa maintenance, although minimal lang naman po yun para po sa tubig at magiging expenses po natin sa kuryente. Dinawat dati pan nakipasat ti publiko iti pan nakaiwan ti pasilidad. Plano ti masiknan anayunan ti nasao a pasilidad. Cindy Briones para iti Pagilian. Imbida ti grupo dagiti kailyan ti kultura ken tradisyon ti Cordillera iti talong aktibidad a panaglambak ti Philippine Independence Day sa United Kingdom. Daytoy ti report. Naragsak, namaris, napuan kay papanan, kan may pampanakal iti presentasyon kan panang suporta ti Igorot UK, iti talo a selebasyon, iti panakawayawaya ti Pilipinas, iti nagduduma a lugar iti United Kingdom. We honor our great ancestors, our forefathers and heroes who courageously fought for justice, unity, and freedom of
all Filipinos. Sigon kini Gina Lincalde, Communications Lead iti nasawa grupo. Tunggal event a pinasatanda ket nagserbi a palagip a nupay at dayuda iti ilida. Agtaltalinod mo't iti panagrakop da iti bukod da a kultura kan pakabigbigan da. Umuna a selebrasyon ti Filipino Women's Association UK iti London no sa dino imbida ti Igorota women dagiti suot da nga inabel kan traditional Cordilleran textiles. Okasyon a para kadakwada kat panagrambak batlang iti artistry, pakabigbigan, kan tawid iti Cordillera. Pinasatan na batlang iti may kadwa a Philippine Independence Day event iti Brent Civic Centre, iti London, ngay dalwan ni Kenmore Kiwas, amay sa community lead nurse, kabinadang ti National Health Service, kan Brent Council. We honor the courage and resilience of the Filipino people and celebrate the rich culture, traditions, and contributions of the Filipino community in London. Dito'y imparang ti Igorot UK ti Balangbang, ken traditional courtship dance. Bayat at ti Benguet Organization UK ket nagrimat iti Benjan dance da. Gestures celebrates victory and proclaim the warriors' bravery. These cultural dances and beliefs Naragsakmat lang ti may katlo a selebrasyon iti Oxford Vario Fiesta, kadwa ti Filipino community iti Oxfordshire. Makuna nga espesyal ti partisipasyon da iti selebrasyon, may konsidera kas living experiences kan promosyon iti kultura iti nalawlawa a komunidad. It was inspiring because we have a freedom to showcase our rich culture as an Igorot. I learned a lot of dances which make me happy, enjoyed with that, and I really want to do it again. I learned that dancing or cultural dance helps us share our culture with others. Para iti Igorot UK, dagitati kay papananmet iti waya-waya. Laglagi pun tayo nga awan resat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy. Taloan na pati nga okasyon kan promosyon para iti salunat kan aglawlaw ti pinasatan ti First Kalinga Provincial Mobile Force Company. Nakikay-kaysada iti Run for Resilience 2026 iti Bulanaw, Tabuk City a kick-off celebration iti Cordillera Month, National Disaster Resilience Month, ken Nutrition Month 2026. Nangipaay damat lang iti route security ken traffic management assistance iti naso a fun run ken sinigurado iti nasayat ken natalged a pannakaypatumpal iti aktibidad. Aktibo damat lang a pimasat iti tree planting activity iti Kalagdaw, Bulanaw para iti environmental protection, climate resilience ken sustainable development. Pudno unay nga wan ka paris tirak sa kamarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Iniinot nga awawaten dagiti tattao ti artificial intelligence ita moderno a panawen. Napartak daytoy amang balbaliw iti wagas ti panagtrabaho, panagadal ken panagipatang. Dagiti daduma madanagan da iti epekto daytoy. Maawawagan daytoy or awawagan daytoy dagiti eksperto kas AI phobia. Anya ka di daytoy? Amuan tayo iti parang ni Dayan Monica Tukay. The artificial intelligence ket paset itan ti inaldaw a panagbiag. Manipod kadagiti virtual assistant ken chatbot, aging nga kadagiti sistema amang bigbig iti rupa ken dagiti ladawan ken video babaan iti AI. Abayat nga ad-adda arumang rang iti AI, agtultuloy nga umat-ado dagiti pakasaknan ti publiko a pag-ammo ita nga AI phobia wenno AI anxiety. Ti AI phobia kat manipod iti terminolohiya at technophobia. Ang makita iti diksyonaryo iti 1960 aging 1965. Akayat na asawan kat irrational fear. Di magustuhan wenno panangliklik iti narangay teknolohiya ken komplikado nga alikaman. Idimat 1981, remusing ti computer phobia wenno cyberphobia. Akayat na asawan kat extreme irrational fear wenno strong aversion iti computer, smartphones, internet, kan iti advanced technology. Tinasaw a phobia kat mabalin ang mangtignay iti nakaro a panagdanag, panagbutang, kan panagdiklik a mabalin a dakkel te epekto na iti inaldaw a panagbiag.
panggadan ken panakilangan iti maysa nga individual. Anya kaditi pagdandanagan ti publiko ita panawan. Maysa ditoy ti butang a mapukawan iti trabaho gapo iti automation. Butang iti AI amang labaw iti kapasidad ti tao, dagiti pakasuknan may papan iti privacy ken surveillance, madanagan ang may papan kadagiti deepfake ken misinformation, kurang apan nakaawat no kasano ti panagandar ti AI ken dadumapay. Ado at tao iti entero alubong ti mangyibkas iti pakasaknanda adagiti panagbalbalo iti teknolohiya, agraman ti artificial intelligence, ket napartak unay nga agaraw ken mangpataod iti uncertainty. Ado dagiti trabaho nga inot amaw-awan makagapo iti AI, kasi ti bank tellers, journalist, marketers, information technology experts, radiologists ken dadumapay, karaman pay dagiti mannalon, delivery riders, ken photographers ang mas naparpartak ken mas dekalidad kas iti dadduma. Kuna dagiti managsirarak a masansan nga agtaod dagitoy a panagbutang iti uncertainty imbes a personal a kapadasan. Ipaganatgat dagiti eksperto at ipanakaawat no kasano ti panagandar ti AI ket makatulong ang magkisay iti di kasapulan a butang bayat ang pagrigtaan na iti responsable a panangusar. Parigtaan met dagiti mental health experts dagiti individual a balansyenda iti panagkonsumo iti social ken traditional media babaan iti pudno nga impormasyon. Ti kanayon a panagdengeg ken panagbuya iti damdamag may papan iti AI ket mabalin a paadwan na iti anxiety bayat ati panagamo may papan kadagiti pudno a kabaalan ken limitasyon na ket mangitantandudo iti nasayaat a panagdesisyon. Ipalagip dagiti eksperto iti publiko ati AI ket maysa nga alikaman saan a kasukat ti panangtingiting ti tao, saan pay a mabigbig ti AI phobia kas mental health disorder. Dakalawagas ti ipapaay ti tulong ti AI ngem no mausar iti pagdaksan ti tao kasapulan tayo nga umaksyon. Ti saludsod, will you evolve or be left behind? Saan napakdaar daytoy? Nga maysa a wake up call. Don't fear the change. Embrace it. Ita, amo yun. Baro nga aldaw, baro nga adal. Dayan mo ni katukay para iti pagilian. Kakailan ti word of the day tayo pamanagnat kay papat na narito kat patunay iti Filipino can proof iti English. Kakailian, kalpasan ti kang Ronald Adamag padaanan ti programa nga issue at serbisyo. Makadwa tayo ita amalem ti Regional Director ti Department of Trade and Industry. Dayta ti pakabuklan dagiti kang Ronald Adamag itang aldaw siyak na breves bulsa. Indan mi katakayo dagiti nababara kompleto kad napapatag nga impormasyon siyak ni Ala Sungduan. I-like, i-follow, kanag subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, ken YouTube. Aging gamanen intun Lunes. Padaanan Lunes aging gat Biyernes agrugi ti las 4 ti malam. Para iti husto ko na alisto at damag. Dakami ti mapagpiaran. Daytoy ti kang Ronald Adamag.